Voilà un mouchoir qu'on sera surpris tout à l'heure de trouver dans la chambre de Cassio. Pour un jaloux, ces petits riens légers comme le vent sont des preuves aussi puissantes que paroles d'écriture. Déjà, le soupçon travaille le mort. Et le soupçon est un poison de qualité, d'un goût un peu aigre, mais facile à prendre, et qui court dans le sang plus vite qu'une flamme dans une mine de soufre. Tenez! Le voici qui vient. Ni le parure, ni la mandragore, ni aucun somnifère au monde ne te rendra le doux sommeil que tu as désormais perdu. Ainsi, elle me trompait! Elle me mentait! Allons, voyons, général, n'y pensons plus. Toi, va-t'en! Oui, va-t'en! Le criminel sur sa roue est moins déchiré que moi. Je te le jure, il vaut mieux être trompé 1000 fois que de le savoir une seule. Oh, monseigneur! Ces luxures avec un autre, est-ce que je les voyais? Est-ce que je les imaginais? Est-ce qu'elles criaient devant moi? Non. La nuit, je pouvais dormir, j'étais libre, joyeux. Je ne retrouvais pas sur ses lèvres les baisers de Cassio. Celui qu'on vole et qui ne sait pas ce qu'on lui vole n'est pas volé. Vous me peinez beaucoup. Si même le corps tout entier, jusqu'au dernier soldat, jusqu'au dernier terrassier, s'était frotté à son ventre, j'aurais voulu rester aveugle et heureux comme avant. Mais à présent, tout est fini. Adieu l'esprit tranquille. Adieu la joie. Adieu l'orgueil. Adieu la gloire et la rumeur de la guerre. Adieu, la journée d'Othello est finie. Est-il possible, monseigneur? Coquin! Si celle que j'aime est une garce, tu vas m'en donner une preuve. Et une preuve que je pourrais voir de mes yeux. Tu entends, voir de mes yeux? Je jure par notre âme immortelle, il eût mieux valu pour toi être né chien que t'appeler Iago. Vous en êtes là? Une preuve, tu entends? Et une preuve solide et sans fissure, que le doute ne puisse pas s'y glisser de nouveau. Iago, montre-les-moi dans les bras de l'un de l'autre. Mon noble maître. Si tu la calomnies et si tu me tortures, tu pourras bien, si tu le veux, recracher une à une toutes les prières de ta vie. Et ta pitié, peu importe maintenant, tu appartiens déjà au monde de l'enfer. Oh, grâce divine! Oh, Dieu qui m'écoutez, prenez la défense de Iago. Quoi, monsieur, n'êtes-vous plus un être humain? Avez-vous dit adieu à votre âme? Alors dites aussi adieu à Iago. Chassez-moi de mon grade. Malheureux imbécile, tu ne savais donc pas qu'il y a grand danger à nommer les choses par leur nom. Je vous remercie de la leçon, monseigneur. À l'avenir, je me rappellerai que même l'amitié ne peut se nourrir que du mensonge. Non! Ne pars pas. Tu as raison. Tu devrais être honnête. Je devrais surtout être habile, car pour l'honnêteté, c'est une dame un peu folle et qui ne nourrit pas son serviteur. C'est étrange, Iago. Je crois que tu mens. Et je crois que tu me dis la vérité. Je crois que ma femme me trompe. Et je crois qu'elle ne me trompe pas. Ce qu'il me faut, tu entends, c'est une preuve. La preuve, Iago, la preuve! Oui, mais quelle preuve? Non, monsieur, ce qui me chagrine le plus, c'est de vous voir dans cet état. Vous voudriez avoir une preuve? Mais quelle preuve? Soulever les rideaux d'un lit et vous les présenter ensemble? Comme sur une scène de théâtre? Bon, pour l'homme
homme de commun, ce moyen-là, monsieur. Sans compter qu'il serait difficile et peut-être gênant de les amener à jouer cette scène-là en public. Non, monsieur. La preuve que vous irez voir, vous ne la verrez jamais. Fût-il aussi chaud que des boucs et aussi impur que des singes. Alors quoi? Quelle preuve? Comment vous convaincre? Assez! Je ne veux plus de mots, je veux une preuve vivante! Monseigneur, je n'aime pas ce métier que vous me poussez à faire là. Iago, prends garde à toi. Soit. Puisque me voici, presque malgré moi, si avant dans cette cause, il faut bien que j'aille jusqu'au bout. Alors écoutez-moi. L'autre nuit, j'étais couché à côté de Cassio. Il y a des hommes dont l'âme est si remuante qu'ils murmurent en dormant leur petit secret. Cassio est de ces hommes-là. Tandis qu'il dormait, je l'entends dire: oh, des démons, soyons prudents, cachons bien nos amours. Là-dessus, monsieur, il se jette sur moi, il m'étreint, il soupire. Et je sens sa bouche qui cherche en rêve des baisers, sa jambe qui s'enroule à ma jambe. Et je l'entends achever comme dans un râle. Oh, Desdémone, pourquoi es-tu la femme d'Othello? Oh, monstrueux, monstrueux! Notez qu'il s'agit d'un rêve, et d'un rêve où je ne lis encore que de désirs lointains. Et moi, des souvenirs précis. Ce rêve dénonce Cassio. Cassio et Desdémone? Oh, je la déchirais, je la ferais hurler de douleur! Allons, calmez-vous, ne nous hâtons pas, cherchons encore. N'auriez-vous jamais vu entre les mains de votre femme un petit mouchoir brodé? La broderie représente un bouquet de fraises. Oui. C'est le premier cadeau qu'elle a reçu de moi. Tiens, je ne le savais pas. Si c'est celui-là... Celui-là ou un autre. S'il est à elle, nous tenons enfin quelque chose. Et qu'il parle plus fort qu'un rêve. Oh, si ce gueux pouvait mourir 1000 fois, quelle jouissance, quelle réjouissance de le tuer encore après l'avoir tué! Tout, oui, tout, s'illumine devant mes yeux, je vois clair. Écoute, Iago, mon amour pour Desdémone, mon fol amour, je le souffle comme ceci à la face du ciel, il a disparu, il s'est éteint. Et voici que les joies de la vengeance s'avancent vers moi, elles me parlent, elles me remplissent de leurs cris, elles me gonflent la poitrine. Regarde-moi, Iago. Je suis le même et je suis un autre. Du calme, dis. Du sang, du sang, du sang! Patience. Vous pouvez encore changer d'avis? Jamais! Que le ciel, où nos paroles s'inscrivent comme sur du marbre, reçoive à cette minute mon serment. Attendez. Que le ciel reçoive aussi le serment de Iago. Soyez témoins, ô puissance invisible, soyez témoins qu'ici, à la même minute, Iago livre son cœur, son bras et son esprit à la cause d'Othello. Othello commandera et Iago obéira, quelque sanglants que soient les ordres. Maintenant, je sais que tu es mon ami. Et je ne te remercie pas, je fais mieux, j'accepte. Avant 3 jours, je vais apprendre que Cassio n'est plus vivant. Alors c'est fait. Mon ami est mort. Mais elle, au moins, laissez-la vivre. Non! À mort la folle, à mort la possédée. Et il est délicieux d'imaginer la mort d'un démon aussi ravissant. Allons, viens avec moi, tu vas m'aider. Tu vois, te voici déjà mon lieutenant pour aujourd'hui. Et peut-être pour l'éternité.